Hi guys, was kagahintang guys. Ay, wana may tsura ning multikaba. Ang guba muna yung break guys. O pa may budget tagiya guys, so amo lang sanang limpyo-limpyohan na gilisda na og bagong repair kit. So medyo okay. Mayan tagiya ay sige lag scatter. Ay lingaw. Nagmulo na yung multicab. So mara ni guys. Remedyo. Ya palitag bagong asim repair kit. O paslak na ni guys. Was kag kahimtang guys, gi-ICU. O pa may tsura guys. So hinahinay lang sa ta. Ang oras kamang may tsura, kalat ang agi, guys. Ipusonon ng mga wiring ano guys. So mura ni guys.